Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 8, a neu 11 pan 13 ciang. Pharisee-te hong pai-in amah tawh thunial kipan uh a, amah a ze-etna dingin vantung panin lim lamdang khat hong ngen uh hi. Tua ciangin Jesu huisa a, bang hangin hih khang mite in lim lamdang khat ngen uh ahi hiam? Ken a man takpi kong gen in ah, hih khang mite tungah lim lamdang bangmah kilak lo ding hi, a ci hi. Amaute kiang pan amah paikhia a, gunkuangah tuang kikin tuigal khat lamah a galkah hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.